Merhaba Pazo, Turne, Zajsov, Jevtohome, Vartisme, Vorpesie, Meiko, Peruspartapanac, Ես առ Աստված կարդացի և նա լվավ իմ ձեռքից ու ավոդան և իրասարակ պահում։ Սպասեի Աստծո և մեր վախն է, կենարարին, որ փրկեց ծառայություն և կեցուցանել։ Ու և Հոգու և Հոգու Սրբո։ երջանիկ մաքրեցվո հանկարծակի եկրտե, քեզ օրհնությամբ մեծացուցանեմ, ուրախ լեք, դուռն փակյալ, ընդ որ ոչ ոք մտյալ, բայց Տեր Աստված Իսրայելի, քեզ օրհնությամբ մեծացուցանեմ, ուրախ լեք, աղբյուր կնքյալ զրույն կենդանության, զոր ծարավելով բնությանս եթուրի արգումն, քեզ օրհնությամբ մեծացուցանեմ, քեզ օրհնությամբ մեծացուցանեմ, որ զբան Աստված հարգանքի կրեցե, սրբուհի անարատ և անճարապես ծնած ձրադիմողը երկնից, քեզ օրհնությամբ մեծացուցանեմ, որ Իիսուսոյ արժանի եղել բարբարայի քո գիրկս և արեգական արդարության երաժևեր, ըստ քեզ օրհնությամբ մեծացուցանեմ, որ տարար որովայնի հանձանկանելի ամենեցուն և ծնար անճարապես ըստ Քրիստոս հույս ազգի մարդկան, արնամիշտ բարեգոսյա կեցուցանել զմեզ։ Տեսին դաս իմանալի զորության Աստված մարմնով արիք ծնյալ, իսկ եկեղեցի որդվո քո Աստվածածին ըստ քեզ խոստովանի, որ միայն կուսությանց ես մայր։ Աստվածածին ապավեն մեր և հույս բարեգոսյալ որդի քո միածին, զի փրկեցեր մեզ ի հրույն տանջանաց և պարգևեցեր մեզ երկնից արքայություն։ Առաքելով աղավնով իջանելով մեծաձայն հնչմամբ ի բարձանց, ի նմանություն լուսով փայլման հրազենյաց անկիզելի զաշակերտը, մինչդեռ լսեի սուրբ վերնատանը։ Աննյութական աղավնի, անքննելի, որ քննես խորթ Աստծո, զոր արյալ ի հորե պատմում է զահավոր և զլուսական գալուստը, զոր քարոզեցին համագոյական, օրհնություն ի բարձունս, ելողին ի հորե հոգվույն սրբո, որով առաքյալն արվեցան անմահական բաժակավը և հրավիրեցին երկիրս երկինս, անսկիզբն Աստված, սկիզբն արարչության, ի հողո ստեղծել զմարդն առաջին, գործել և պահել անպատում ի կյանս, իսկ ի ստունգանել հրամանի քո Տեր զվճիռ մահու ի վերա եկյալ, հող է անդրեն ելի հող դարձիս, և այժմ աղաչեմ ստեղծողդ ամենեցին, ընկալ և հանգո ըստ հրաժարյալ հոգիս, յոթնասերյան լուսեղեն խորանսն ու ժողով կենսրբոցն ի խաղաղության, հոգվով հեզությամբ երկնից բարությունս։ Ոսկի եղյաս անպիտանացա գեղեցկայամար շինվածույս քանդումն իմաստուս հիմարեցա և հայլյաց մեղաց, որ ընկղմեցա, և այժմ աղաչեմ ստեղծողն ամենի, ընկալ և հանգո ըստ հրաժարյալ հոգիս, յոթնասերյան լուսեղեն խորանսն։ այժմ և մինչև հավիտյանս հավիտենից, ամեն։ Նորեցավ հարգանք Հիսուսի, իսկակից Հոր և Սուրբ Հոգույն բան առաքյալ Յորե հակս նախաստեղծ մարդույն Բառնաբաս հանցանս, ժողովուրդ օրհնեցեք զառաքյալ Յորե զԱստված բարձր մերոց։ Նախ հավիտյան Որդին, փառակից Հոր և Սուրբ Հոգույն, ի Հորդանան եկան այսօր մկրտիչ ի Հովհաննե, կերպարացյալ իմովս հաղագս իմ, զնախահոր կերպար զմեղս, ժողովուրդ օրհնեցեք զառաքյալ Յորե զԱստված բարձր մերոց։ Մաքրողական պարգևեցան շնորհք աղավնակերպ իջմամբ Սուրբ Հոգույն ջուրձն սրբության և հարկ ի վերուս Միքայել, կրկնակի ծննդյան, դա է որդի իմ սիրելի, միաբան և մենք օրհնեցուք զառաքյալ Յորե զԱստված բարձր մերոց։ Օրհնեցեք ամենայն գործեր օրհնեցեք, բարձր արեք զնավիտյան։ Արարիչ երկնի և երկրի, Աստված և մարդ բոլոր, երևելյալ Իոսանսը Հորդանանու, Աստվածախոր մարն մարմնով լվաց տիեզերս ի մեղաց, բարձր արեք զնա հավիտյան։ Միաբանությամբ օրհնեցեք քահանայք և ժողովուրդ, զամենասուրբ Երրորդությունը, ըստ համագո և ըստ մի Աստվածությունը, բարձր արեք զնա հավիտյան։ Հանճար փառաց խոնարհեցար և զգեցար սովեն բնությունս, վերառյալ զանգյալ ի գլորմանե անմահական ի կյանս, զքեզ օրհնեմ անապական բանդ Աստված, անպարտական մահու դատապարտյալ ի վերա խաչի, որ փոխանակ դառնությամբ հոգույն արգուցել մեզի տիկախոց կողեր, զքեզ օրհնեմ անապական բանդ Աստված։ Առաքեցավ ի դժոխքը ցուցանելով զորություն աստվածությանը, ջախեցել զգլուխ խարդախողին, խափանեցել զորություն մահու, զքեզ ունինք անապական բանդ Աստված։ Պատկերակից եղեր հողովեր բնությանս, տնօրինեցար հարգանդի լուսին, բանդ Աստված, զմեզ վերանորոգել պատկեր, մերկացյալ ի ճաշակմանե նախաստեղծինս փառս, մյուս անգամ վերստին շնորհելով զմեզ վերանորոգել ի փառս։ Մկրտյալ ի Հորդանան ի Հովհաննե, աստվածային բնությամբ մարմնովն, զորի մեջ էակ, զմեզ լուսավորելով աստվածային ծագմամբ։ Զամ բաժանելիս բանն Հոր և զամսկիզբը նորած Որդին, որ ի Հորդանան այսօր զմեղս մերոց և զաշխարհս լուսավորյալ, բարեբանելով միշտ հավիտյան, որ ի Հորե վկայալ Որդին, հայտնյալ Հոգի, իջյալ ձեռնադեր Կարապետը, և մեկ օրհնեցուց Երրորդություն միասնական բարեբանելով միշտ հավիտյան, որ ի հրեշտակաց օրհնաբանել Աստված, Իոսանսն Հորդանանում տեսյալ Հովհաննես ասել, ահա գառն Աստծո, որ վկայի ի Սուրբ Հոգույն, զոր օրհնեցուք միշտ հավիտյան։ Սուրբ Աստվածածինն և զամենայն սուրբս, բարեխոս արասուք արարի երկինից, զի կամեցյալ ողորմեցի և գթացյալ կեցուստե զարարածս յուր։ Ամենակալ Տեր Աստված մեր, կեցո և ողորմյալ։ Եկեսե արքայություն քո և։ Ի քո արքայություն և զորություն և փառք հավիտյանս, ամեն։ Օրհնեցիցս Տեր ամենայն ժամ, ամենայն ժամ օրհնություն նորա ի բերան իմ։ Օրհնյալ եղելուք նորա Սուրբ Հոգւոյն, երկնքի խաղաղություն և Տեր Հիսուս Քրիստոս եղիցի ձեզ և ընդ ամենեսյանսն, ամեն։ Քրիստոս ծնավ և հայտնեցավ։ Օրհնյալ է հայտնությունը Քրիստոսի։ Քրիստոս ծնավ և հայտնեցավ։ Օրհնյալ է հայտնությունը Քրիստոսի։ Քրիստոս ծնավ և հայտնեցավ։ Օրհնյալ է հայտնությունը Քրիստոսի։ Մեզ և ձեզ մեծ ավետիս։